Цӕгат Ирыстоны хатдзӕгтӕ скодтой профессионалон дӕсныдзинады конкурстӕн хуыздӕр ахуыргӕнӕг, хуыздӕр хъомылгӕнӕг ӕмӕ педагогон дебют. Кадджын мадзал ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы. Архайдтой дзы республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ. Хуыздӕр ахуыргӕнӕджы ном райста Диалог гимназы нывкӕнынады ахуыргӕнӕг Хӕбӕлонты Галинӕ. Балӕвар ын кодтой сертификат иу милуан 700 000 сомӕн. Хуыздӕр хъомылгӕнӕг конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ банымадтой Дзӕуджыхъӕуы 107-ӕм рӕвдауӕндоны кусӕг Дзукъаты Аннӕйы. Педагогон дебюты сӕйраг приз та райста Мӕздӕджы 108-ӕм скъолайы физикӕйы ахуыргӕнӕг Дриаты Марат. Дипломтӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй фӕнысан кодтой конкурсы финалистты се ппӕты дӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы номӕй уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Загъта сын бузныг, сывӕллӕтты ахуырад ӕмӕ хъомыладмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый фӕдыл. Дзанайты Барис ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хицауад архайы ахуырады къабазы иумӕйаг райрӕзтыл. Арӕзт цӕуынц ног скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ, уӕдӕ республикӕ архайы инновацион фӕзты райрӕзтыл дӕр.